rɔɔdu pal piny kɛ liɛŋdɛ. Gɔaa. Ɣän tɛɛkɛ te dee la̱t. Kä tin dee la̱t bä ruac kɛ kui̱ nath. Bä ruac kɛ kui̱ nath kɛ ta̱th lɔaac. Kɛ ɣöö tɛn i̱ ruac kɛ kui̱ nath. Nɛy tɔ̱tɔ̱ tekä Mɛrkɛm tɔ̱ ci lɔc tɛth kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn cikɛ ruac kɛ kui̱ nath. Ɛn in go̱o̱rä kɛ ɣöö bä lɛn ruac in jɛn. Naath gar mëëdan la cual kɛ naath la tekɛ kɛ ŋut. Naath mëë la cual kɛ naath. Ni wal ni mëëdan ɛ ka gar ni yiëë ɛ ka kɛn ɛ gar. Ci lɛ bä män ni ɛn täämɛ. Mi kamä naath kɛnɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ la ɣöth ni kɛn. La da̱kɛ ni kɛ ko̱r, da̱kɛ ni kɛ buath bi wul bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱r kɛl i̱ jiɛɛn i̱ ci wä rɛ ja̱a̱ni. Ɛ wur mi yɔal i̱ Thia̱a̱n Tiɛl. Thia̱a̱n Tiɛl Nyuɔ̱ŋ. Jiɛɛn i̱ ci wä rɛ ja̱a̱ni. Mɔ jɛ ram kɛl. Kɔn mi kuanɛ wä ben. Kɔ banɛ lar ɛ wä nɛnɛ. Kɔn ga̱a̱ raan. Lua̱ŋnɛ rɔ̱dan. Kä cäŋ ni li̱ŋ li̱ŋ ni tɛn ni te wi̱i̱ te nyin tiɛɛni. Te la̱ny kɛ kɛn, te la̱ny kɛ naath. Di wee la̱ny kɛ ba kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ kɛ do̱r ji̱n ɣöö. Ma luth naan ci wec muɔ̱ɔ̱n jɔk. Mi canɛ jiääk ɣöö nɛnɛ banɛ lat kɛ luk, a banɛ lat kɛ luk. Banɛ tekɛ bɛɛran. Ro̱ŋnɛ dɔ̱ŋ ba cɛr ka dee lɛt. Kum kumɛ dan te thi̱n ɛ cɛ cɛr ka luäŋ kɛ lätni. Thil mi luäŋ ɛ lätni dee duel wal ca luäŋ ɛ lätni. Thil mi luäŋ kɛ lätni. Ro̱ŋɛ ruac ɛmɔ mëë cä liŋ ɛ cä jɔwdun liŋ ro̱ŋɛ. Kar kä naan ni mëë bäkɛ ni mëë jɛy ɛ ni cumal. Cu na wä ni Kordofan. Kɛ 13 AD, cu na jiɛɛn kɛ Kordofan. Cu dɔ̱th na wä ni Senegal. Cu dɔ̱th na ben Madiŋ Awil. Cu wur mi cɔal ɛ Li̱i̱ Cuɔɔr. Ɛ jɛn ɛ cu dhɔr bi guic. Cu na kulɛ wä wuɔth kä Madiŋ Awil, ciɛ na kulɛ wä wuɔth thar jiaathdɛ. Mɛ ba kulɛ ciöl jɛ thar jiaath liɛɛyä. Li̱i̱ Cuɔɔr mɔ. A gat Cuɔɔr Kuɔth, Kuoth Ɣɔl Nyaŋ raan. A jɛn tekɛ gɛ̈ɛ̈ Ɣɔl Nyaŋ ɔ. A jɛn tekɛ Kuoth Ɣɔl Nyaŋ ɔ. Kuoth wä te ni nɛy rial Mandar ni tëë cal kɛ Ciɛ Mandar, Ciɛ Mandar Kuɔth. Näkɛ nya jäpɛ Kuoth bä mɛ a kuɛn Murleni. Kɛ nyɛ guic Kuɔth kulɛ te kɔn kɛɛl in wanɛ te di duɔth kɛ buli tin te na buay rɔl nya. Kɛnɛ wanɛ kä kɔ. Tekɛ ciem ciö wanɛ duɔth kɛn cieŋ yuay. Nɛ kɔn ŋuan kɛnɛ thi̱n te la cieŋ nyɛ guic. Pal Nyaŋ Kuɔth. Nyaŋ Kuɔth dieth cieŋ yal ɛ muɔth rɔ duaar. Ɛn ɛ cieŋ ɛ kɔ kɛɛl kä lak kɔn jɛ nyaŋɛ. Ɛ ɣöö kɛ gaat ma lenda. Kä lak kɛ gaat nyɛ Kuɔth rɔ duaar kɛ muɔth rɔ duaar ku jɛ nyaŋ lɛ dieth. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dee kä ŋa̱c. Tɛkɛ wur mi cɔal i̱ Gawraan. Gawraan mɔ a jɛn tɛkɛ gaat kɛ ti la liɛŋɛ kual cɔl ɣa̱a̱. Tɛ nɛy rial i̱ Kuer. Ti pa̱a̱k nyiek kɛn i̱ Nyakuer mɔ. Tɛ nɛy rial i̱ Mbɛɛ. Ti pa̱a̱k nyiek kɛn i̱ Nyambɛɛ. Tɛkɛ Mbɛɛ Thua̱a̱c, tɛkɛ Mbɛɛ Wuɔt. Kä nɛy tɔ. Tɛ nɛy rial i̱ Jalo. Jalo kɛnɛ tɛ wur mi yal i̱ Jɔɔrɔɔl. Jɔɔrɔɔl ëë kun a lɛ däkä piny kɛ tuk gär. Mëë juɔc Bul ëë bi Bul juɔc ni kui̱ naam kɛnɛ ji̱ käny. Mëë juɔc Gawäär, mëë juɔc Buɔk kä pɛl yɛ juɔc ni toc dɔk. Cu nɛy kɛ puɔ̱n ni toc Gandöör kɛnɛ mi yal i̱ Mbëër kɛ mi yal i̱ Wutiɛn. Ay nɛy tɔ kɛ kɛn cieŋ Gawraan. Mëë ci gat i̱ ben jɔw ɛ kɛn te ca wäär kɛnɛ kär kulɛ bi käp ɛ kɛn. Ɛ nɛy tɔ tätdi ca kɛ ŋäc ɛ ɣöö kɔn ciɛ Ɣɔl Nyaŋ. Ca ŋäc ni ɣöö kɔn ɣa̱a̱. Ci te thok duëël ɣä kään tätdɛ kä gaat Gawraan. Mi wi̱i̱ wä pëë da̱th thɔ̱ŋɔ kä ciëëndu guɛ̈ɛ̈raan. In ciëëndu guɛ̈ɛ̈raan a kɛn tekɛ nyuɔ̱ŋ tɔ kɛnɛ dɔk kɛ kuac kɛ rɔl kɛ nyäŋir kɛ thi̱jiäŋ ɛmɔ dieth Gawäär ɔ. Kɛnɛ tɔ kɛ duel. Mi wi̱i̱ wä thi̱n kä dɔ̱ kiɛ kä nyɔŋ. Nyɔŋ täämɛ a jɛn te nɛy ti cɔal ɛ Nyääl kɛnɛ Ciɛ Nyawa̱a̱r. Ciɛ Nyawa̱a̱r ɛ kɛn te gaat Tiɛl Nyuŋ. Ɛ kɛn te gaat Liath kä kɛn te gaat Mook. Tɛ nɛy ti ŋuan ɛ wanɛ cä dee lɛ lɛn i̱ ciöötkiɛn kiɛ gua̱th ti ɣɔ̱kiɛn. Ɛnɔ mi wi̱i̱ wä kä nyääl ta̱a̱ nɛy ti cɔal i̱ luac. Kɛ nɛy ti cɔal i̱ liek kɛ nɛy ya thääk. Tha̱a̱ŋ mɔ ɛ ram kɛl kä kinship. Ɛ gat mä kuany kɛ mëëdan rɛy kɔlɔaŋ. Ca wi̱i̱ ka̱m buɔ̱mdiɛn nyuɔ̱ŋ tääri pa̱ny jɛ la kuäär kuaydiɛn ɔ. Ɛn ni cɔal i̱ tha̱a̱ŋ. Mi wi̱i̱ ben wanɛ mɛ pɛ dɔ̱k. Bɛ yut a gat ni ja̱a̱ dɔ̱k. Ja̱a̱ dɔ̱k in la kɛɛdɛ. Tuɔɔk guɔ̱ɔ̱r i̱ Dugua. Dugua te cieŋ ti ja̱a̱ ni cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k. Ɛn ja̱a̱ mɔ jɛn te ja̱a̱ thua̱a̱l kɛ ja̱a̱ mual kɛ ja̱a̱ wa̱a̱ mac. Ja̱a̱ thua̱a̱l ni la ɣän ni ɣän ram mi ruacɛ. Mi wi̱i̱ wä kä Dugua. Jɛn te cieŋ ti ja̱a̱ ni cieŋ ba puɔ̱ɔ̱k. Mi wi̱i̱ wä kä Njuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ cɔal i̱ Dugua 3. Dugua 1, Dugua 2 tɔ nɛy ti. Nɔmɔ kɛ rɛŋ dɔ̱k cakɛ mat kɛɛl kɛnɛ garman. A kɛn kɔn kual cɔl kɛn kɔn cɔal kɛ ɛ Dugua 3. Mi wi̱i̱ ben kä Gɛ̈ɛ̈k mi wanɛ wä loc jɔw ni thɔŋɔ. Mi wanɛ wä loc ni kä Gɛ̈ɛ̈k. Gɛ̈ɛ̈k wä nyaran kuël ɛ dieth wur mi cɔal ɛ Gawran. Ɛ jɛn ɛ kuël ɛ wä juɔc ni gaat ɛ man. Cuɛ wä juɔc kɛ cieŋ Gawran. Cuɛ wä juɔc kɛ cieŋ Duguɛɛran. Ɛn wur mi cɔal ɛ Gɛ̈ɛ̈k wä nyaŋ. Kɛ ciek mi cɔal ɛ Nyawil Bê. Nyan ɛ Wil Bê kɛ thokdan ni dee cɔal ɛ Nyaruac. Ɛ jiɛn ram ɛ dan ɛ diee ŋɔ̱ɔ̱r mëë ci dap kɛn cia. Ŋɔ̱ɔ̱r ci kui̱dɛ kɛl cɛ li̱w. Ci dɔ̱k ni kui̱dɛ mɔ ya cɔl ɛ ŋɔ̱ɔ̱r. Ɛ ŋɔ̱ɔ̱r kɛ thokdan dee wee buɔth. Ŋɔ̱ɔ̱r kɛ thokdan dee wee buɔth. Lurɛ ni buɔth. Cuɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔk. Kɛ ram ɛ guur kɛ cɔal ɛ Bol Gɛɛkä. Ŋɔ̱ɔ̱r mɔ ɛ jɛn cɔal kɛ kɛ thäädɛ Thiäŋɔ. Ɛn Thiäŋ gatdɛ ni Baŋɔr kɛnɛ gatdɛ ni Riaŋɔr. Ɛ Ria a jɛn ci wä dap kɛ cieŋ Ŋinɔ. Ci wä dap kɛ cieŋ Nyakayɔ. Ci wä dap kɛ cieŋ Nyanthɔwɔ ti la cieŋ Jaak. Ci Nyakay ti kɛn cɔal i̱ Dolɔ. Kä nɛy ti cieŋ in kɛn i̱ wa cɔt i̱ cieŋ gin. A kɛn tɔ. Ɛn nɔ mi wi̱i̱ wä kä Baŋ. Tɛ Nyaŋ Baŋ. Nyaŋ Baŋ kulɛ tekɛ Bul Nyaŋ. Tekɛ Cuɔl Nyaŋ. Ŋu kɔal a cɔal kɛ Cuɔl Bɛɛt ɛ nɛy tin kuecɛ. Cɔal yɛ Cuɔl Nyaŋ Baŋ. Kä nɛy tɔ. Ŋu wi̱i̱ wä kä Yɔa Baŋ tɛ gatdɛ ni Liep Yɔw. Liep Yɔw. Tɛkɛ ciek ni Tɔ̱a̱ŋ Kɔdiaŋ. A jɛn in dee gaa liepdan diɔ̱k mi dee bi diit kɛnɛ duŋ kɛ guɔ̱l. Ciek ni Nyantuk jɛn in dee Kuoth kɛnɛ jal. Ciek mi ca lɛ bi lum ɛ kɛn mi ca lɛ Nyamay. Nyamay mɔ a jɛn in dee cany liep, cany liep ɛ kuël in nöŋ kɛ bap. Cuɔ puɔl liep kulɛ bä dieth ɛ liep. Puɔl liep mɔ tekɛ nath jɔɔr ɣaani tekɛ nath riɛŋ garak ni garak dhol dhol jaa jaa puɔl puɔl liep. Kɛ ɣöö kɔn canɛ bi ruac kɛ ɣöö naath lɔɔr banɛ la ruacnɛ banɛ kɛ ŋa̱c. Mi wanɛ wä kä Bol Gɛɛkä. Bol Gɛɛkä cɛ dap gatdɛ ni Rim Bol. Kɛnɛ gatdɛ ni Lɛɛ Bol. Rim Bol jɛ te gatdɛ ni Barpa kɛnɛ gatdɛ ni Nyaŋ. Nyaŋ tin te wä ni ɣɔɔ tin di̱t tin. Cäŋ cia ɣɔk cɔl kɛn dee bä riöp ni wanɛ. Nɛy tɔ̱ kɛn cɔal i̱ Bul Kuay. Gaa lɛ̈ɛ̈k ti kɛn cɔal i̱ Bul Gɔaa. A kɛn te Lɔw Lɛ̈ɛ̈k. Lɔw Lɛ̈ɛ̈k jɛn te ciɛ ma di tɔ̱. Nɛy te naŋ kɛ Ta̱ŋ Kuany. Ta̱ŋ Kuany Kunur, Kunur cia jiɛ thiec thiec lɔɔ. Lɔw Lɛ̈ɛ̈k. A kɛn kɛ nɛy ti a kä Gaa-jaak. Ti cɔal i̱ ciɛ tekɛ Ŋundɛn Buɔ̱ŋ, Buɔ̱ŋ Can Can Cuɔl Cuɔl Lɛ̈ɛ̈k. Tɛ nɛy ti a thiäŋ te ti cɔal i̱ ciɛ Yio̱l Lɛ̈ɛ̈k. Kɛ Bul Lɛ̈ɛ̈k kual i̱ cɔl kɛn diaal i̱ Bul. Kɛn Duany Lɛ̈ɛ̈k mi diee Gaa-jiök kɛn Gaa-guaŋ. Gɔaa i̱ ɣöö tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ŋa̱c kä ram mi kui̱ kɛ ma bi rɔ wä nya jɔw nath. Bi rɔ wä nya jɔw nath. Bi ŋu ŋa̱c. Nɛy diaal bi ben kɔn. Ŋän ta̱a̱ kɛ muɔk gi̱ ben tätdi. Kä nɛ kɔn diaal ni nɛy diaal bi ben kɔn. Ɛn nɔmɔ ɛ diɛt. Banɛ wä kɛ Dänääc kɛ nhiam. Dänääc. Dee nac gɛɛkä. A jɛn ɛ tekɛ Nyago̱o̱n Duɔl. Nyago̱o̱n Duɔl. Tekɛ gatdɛ ni Lewä Däna̱a̱y kɛnɛ gatdɛ ni Yieen Däna̱a̱y. Ciekɛ ni Nyamur Aŋok, jɛn ɛ tekɛ Nyabiɛt Däna̱a̱y kɛnɛ Pa̱duɔy Däna̱a̱y. Ciekɛ ni Nyajämɛ Duɔl, jɛn te Nyaŋ Däna̱a̱y kɛnɛ Yaŋ Däna̱a̱y. Mi wanɛ wä thi̱n Lewä Däna̱a̱y. Cɛ dap gatdɛ ni Kon Lëw. Kon Lëw cɛ bi dap gatdɛ ni Bäny, ni Bäny Kon. Kɛ gatdɛ ni Cuɔl Kon, kɛ gatdɛ ni Wak Kon. Kɛ gatdɛ ni Kumay Kon, kɛ gatdɛ ni Nyak Kon. Gat Nyakiɛɛr Pi̱i̱rɔl Padaŋ kɛ nɛy tɔ. Ɛ nɛy tɔ kɛn cɔal i̱ Rɛy Yan kɛn ji̱ tuɔɔrɛ a. Gɔaa ɣän ɣöö bikɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mä ji̱ raan nath. Mä ti ro̱l juuri. Kä ŋäcni nɛ kɔn ti tɔ̱tɔ̱. Ti rɛ gua̱a̱r dädiɛn mi bikɛ jiäk thi̱n go̱lä. Gɔaa ɣän ɣöö bikɛ tiit. Mi wi̱i̱ wä kä Garman. Garman i̱ Yieen Däna̱a̱y jɛn tekɛ Bal Yieen ɔ. Cu Bal wä tekɛ Gilgil kɛnɛ Campiw. Gatdɛ ni Da̱k Yieen. Ci Da̱k wä tekɛ Bo̱o̱r Da̱k. Kɛnɛ Liɛw Da̱k, kɛ Liɛw Da̱k kulɛ te man go̱lä kɛ Yio̱l Da̱k, kɛ Jaak Da̱k, kɛ gua̱n lëndiɛn ɛ Rɛɛt Yieen. Bi jak cu te raar kɛn to̱o̱t da̱ŋ diɔ̱k tätdi ba mar kɛɛl kɛ Rɛɛt cɔal kɛ Da̱k kä diɔ̱k. Kɛ nɛy tɔ̱ mäni kɛ nɛy ti cɔal Rɛɛt Yieen kɛ Ciɛ Nyago̱o̱n Duɔl. Ban wä ciek ɛmɛ cɔal i̱ Nyamur Aŋok ɛ thilɛ dhɔl mi ɛ dap, dapɛ ni Nyier. Dapɛ ni Nyabiɛl kɛnɛ Pa̱duɔy. Cuɔ ruet ɛ wun cɔal i̱ Go̱l Kueth. Cuɛ dap kɛ gatdɛ ni Jɔak. Cuɛ gatdɛ naŋ cuɛ ro̱o̱k. Cuɔ wä nyɔk kɛ ruet ɛ wur Juɔlä mi cɔal i̱ May, mi cɔal i̱ Rɛɛn Juɔl. Cuɛ dap gatdɛ ni May. May ɣän ɛ jɛn tekɛ ji̱ May lɔɔkä tɔ̱ ti pa̱ny mɛ mi kui̱ckɛ. Ji̱ May tɔ̱ kɛn i̱ rin la Juɔl i̱ ti i̱ ca kɛɛl kɛ Gawäär kä ci kuën kɛ Gawäär. Kua ɣöö nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ lät kä banɛ kɛ tiit. Mi wi̱i̱ wä kä Pa̱duɔy. Ɛn gat Nyabiɛl ɛmɛ. Ɛ jɛn ci bi tekɛ nyäälɛ ɛ May. Tin kulɛ te lɔɔkä. Gat Nyabiɛl ɛmɛ ni Jɔak. Ɛ jɛn ci bi tekɛ nyaa Jɔak kɛnɛ yual Jɔak ɛ. Kä kɛ nɔ muuri. Ɛ nyaa mɛ cɔal i̱ Pa̱duɔy Däna̱a̱y ɛ. Ca kuɛn ɛ wun ca lɛ Bol Path Lëw la. Cɛ dap kɛ gatdɛ ni Pagor kɛnɛ gatdɛ ni Wuɔr. Kɛ gatdɛ ni Yɔal kɛ gatdɛ ni Wi̱i̱w. Kɛ gat ri tɔ̱ kɛnɛ lɔɔkä. Ɛ kä muɔr. Tɔ̱ lak in tɔ̱ ɛ muɔr in thɔŋä. Bi wä kä ciek mi yal i̱ Nyajämɛ Duɔɔt. Nyajämɛ Duɔɔt mëëdan cɛ lar ɛŋä ni yaŋ ɛŋä. Yaŋ ɛŋä män Däna̱a̱y. Cuɛ kac piny. Pay dap kɛ gatdɛ ni yaŋ. Cuɔ wä lomɛ wur mi yal i̱ Kuluk Gua̱a̱. A jɛn ɛnɔ cäŋɛ ni ɛn ta̱a̱dɛ ni ɛn gaatkɛ la ri käkiɛn bɛ wee cieŋ gua̱a̱k jɔw puɔl jɔw puɔl yakä yaw wee wu. Jɛn yaŋ Däna̱a̱y. Cɛ loc ni dhɔriɛn, cɛ kuɛn ɣɔ̱k nɛɛni ti kä cɛ loc ni dhɔriɛn. Kɛnɛ däman ni Nyaŋ Däna̱a̱y. Ɛ Nyaŋ Däna̱a̱y. Ɛ jɛn ɛ tɛ kuɔ nyaŋɔ. Ɛ jɛn tɛ gäŋ nyaŋɔ. Gäŋ nyaŋɔ ɣän ɛ ŋa̱c ɛ gat ɛ pac yɛn kä walɛ. Ɛ gat ɛ gäŋ nyaŋ. Kɛ cuɔl nyaŋ. Kɛ ja̱n niɛn nyaŋ tɛ na gat ɛ kuɔth gua̱li. Banɛ ɛ ŋa̱c. Mi wanɛ wä kä yaŋ. Yaŋ tɛkɛ bɛ yɔŋ. Kɛnɛ can yɔŋ. Kɛ nyimandiɛn ni ca lä ruɔ̱n yɔŋ. Kɛ nɛy tɔ ca rɔ däk kä kɔk kä lak in tätdɛ. Can yɔŋ kɛnɛ ruɔ̱n yɔŋ kɛnɛ ciɛ lo̱ŋ aay. Bɛ a yɔŋ jɛn ɛ kɔ cɛ rɔ lɛn bɛ da̱a̱ duɔthdɛ dhɔɔl duɔthdɛ ciɛ wä nyiɛɛŋ. Ciɛ ma tɛ ram ɛ kua ɔ lɛ ruac kɔn i̱ jɛmɛ. Kuël ɛ ɣöö ram ɛ kua ɔ lɛ ruac kɔn i̱ jɛmɛ. Tɛ duel yɛn go̱lä bi duel yɛn ben tätdɛ. La ɛn gua̱n tal puɔ̱n ɛmɛ nɛ yaay bol ŋɔ̱ɔ̱ŋ puɔc. Bi duel yɛn ben tätdɛ kɛn ji̱ diɛɛt. Kɛn ji̱ diɛɛt ɛ tɔ kɛn tekɛ nɛy ti tekɛ tal puɔ̱n ɛ ruac käŋä ti. Kɛ gat däman ni kulan tat. Kɛ kɛn ji̱ diɛɛt pa̱ny. A kɛn te ni puɔth luac ni ciɛ lo̱ŋ aay te. Puɔth luac bol. Cuɛ luac bol puɔ̱nydɛ pa̱ny a gat bol kueth kä ciɛ lo̱ŋ aay jɔ nyaŋ. Puɔth luac ŋiɛc kɛ jɛ ji̱ diɛɛt. Aay. Kɛ nɛɛkiɛn ɛ thi̱n bä ciɛ i̱ gua̱a̱n thɔŋ a kä jɔ nyaŋ. Kɛ ɣɛ ciëndɛ mat bä wanɛ. Kɛ ɣöö biɛ ŋa̱cni walɛ ɣöö ku la tɔt ɛ gat tɔr ka̱a̱ŋ ka̱a̱ŋ go̱o̱k kuɔth kuɔth rɔ diɛɛt biɛt gɛɛkä. Ŋa̱c jɛn ɛn gɔaa kɛ ɣöö nyamɛdan i̱ yɛ kuɛn kä män kɛ da̱a̱n diɔ̱k nya com lɔŋ ëë cɛ kuɛn ɛ wacdä. Ŋa̱c kɛn diaal ma ciek kɛ ni nya cä rut. Ma ciek kɛ ni nya nhial luaat. Ŋa̱c kɛn diaal. Ay, ram min tekɛ diaal wuni bɛ la bɛ ŋɔaani bɛ kɛ bɛ thiec. Kä ti̱ti̱ kualɛ la ti. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn gaat ɛ gɛɛkä. Mi wanɛ wä kɛn ka̱r. Mɛ ɛn ka̱r kɛnɛ gat man ni war. Ɛn ka̱r puɔ̱nydɛ. Tɛɛkɛ gaatkɛ. Gat ni kuɛl nyaŋ kär. Mëë dan ëë kua rɔ̱diɛn bä biɛt mëë bä kɛ kɔn naath. Mëë ca rɔ̱ mëë cikɛ bath kɛ ɛn ko̱r mɔ mëë yikɛ ben ca bi cieŋ ni rɛy kɔrä. Kä dɔk. Dhɔr miak kä dɔk ɛn täätdɛ min kual paak nyieekiɛn ni nyaŋ kɔaat. Dhɔr yal ɛ gɛɛr. Kä paak kɛ nyieekiɛn bä nya gɛɛr. Cuɔ bi cieŋ ni yɛ kɛn män bɛ yakä bi jiɛ yɛn ɣɔw. Ɛ gaat ɛ ɣäkä. Ɛ Jalo kɛ Kuer. Cuɔ wä jiɛ yɛn ɣɔw. Män mɛ ca la guiɛ kɛ jɛ jiök rɛy buɔt buɔt. Män mɛ ca go̱o̱r ca wä nööŋ. Cɛ wä tɛ gat ma mɛ ta̱wä kɛɛl kä la wee mac ni wany jɔak. Cuɔ war kulɛ go̱r. Cuɔ män mɛ ca wä käp. Wurɛ ɣä cuɔ rɔ yo̱ biɛt. Wurɛ ci ɣä nööŋ ni rɛy nɛɛni ti. Nɛy tëë kɔn ëë ci nɛy da̱k kɛ kɛn ëë wal tëë ya nɛy juɔc dɔɔr. Math ɣöö bä la kuäär rɛydiɛn. Ji̱n bi dääni rɔ kä rɛyda kɔn ɛ kɛ. Ci bi mɛ tɛ̈ wec gat gua̱a̱r cäŋ ji̱ wee lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ci ɛ bi luäŋ. A yɛ bi jɔɔc in ruac ɛmɔ. Kumɛ dan ko̱r ɛ bo̱o̱th diɛw. Ko̱r ɛ bo̱o̱th diɛw. Ɛ bo̱o̱th diɛw. Wɛ kä thiathɛ kɛ 1951. Ëë kualɛ dieth ni kuɔran ni Salva Kiir. A jɛ ruɔ̱n ɛ wee jɛ thiathɛ kä dak dieth ni wä kä thiathɛ kɛnɛ Bol Aliɛɛr. Kä ni wä thiathɛ nɔ. Kɛ ɣöö jɛn gɔaa ëë ɣöö nɔmɔ banɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ŋa̱c. Rɛy ciɛŋädan kɔn naath kɔn nɛy di naath. Täämɛ banɛ wä kɛ tɛkɛ kɛ ken kär. Ɛn ken kär. Cä loc ni kɛn inan kɛ ɣöö ɛ ruac idan i̱ ca lɛr ɛ kɛn kumɛdan. Ca thany i̱ bo̱o̱th diɛw mëëdan mëë lar jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ni banɛ rɔ luäŋ. Ɛ jɛ ram ɛ ca ŋa̱c i̱ li̱ŋ li̱ŋ ni mëë ciɛ lar ɛ ɣöö kɔn ni ba ɔ cuɔ̱ŋ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ na kɔn ni in ca lar ɛ bo̱o̱th diɛw. Bo̱o̱th diɛw. Mëë ci dhaman de thuɔɔk ci ben ni dhaman Gawärä. Ɛn tätdi. Ɛn ɔ te wut cɔal ni Riɛk Macar ɛn tätdi ma. Ay, ma bi mi gɔaa jɔɔc thi̱n. Kuanɛ nɛn ciɛ ko̱o̱k ɛn ni naath. Lakin ŋɛɛcnɛ i̱ ca naath dee ko̱o̱k. Jɛn i̱ ciɛ jɛn. Te pa̱ny ci gua̱a̱k ku ben. Kɔn go̱o̱r nɛy ni ro̱l nath. Ci gua̱a̱k ku ben go̱o̱r nɛy ni ro̱l nath ɛn tätdi. Ɣän wut ɛmɛ, ɣän wut ɛ la duth bul pir kä nath. La duɔth yɛ ŋuɔ̱t ɛ duth dɛn tätdi kä jɛ la wut mi di̱i̱t. Duɔth kɛ yɛ kɛ dɔɔm ɛn täämɛ. Kɛnɛ nuɔɔri kɛ ti kɔn rɛw ɛ koni. A kɛ naath. Wa mac kɛ jɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ wen i̱ rɛw koni kä duth kɛ dɔɔm ɛlɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ kɔn. Nyin ka̱a̱cnikiɛn. Thilɛ ma luaŋkɛ lätni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. La ben kɛ ro̱l nuɔɔrä. Ɛ thian tiɛl in jɛ ni ci wä ro̱liɛn. Thian tiɛl nyɔŋ. Jɛn tɛnä kɛ wä thiani. Kɛn ja̱a̱ŋ diaal mɔnɛ ɣän bä ɣän kua jäŋä ben kɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ni kuɛl bä pɛli. Pɛli kɛ baŋ wun nɔŋɛ kɛn tɛmɛ ba lär kä yɛ. Ɛ ku bi tuɔɔk kä Yio̱l, kiɛ dee tuɔɔk kä Padaŋ, kiɛ dee tuɔɔk kä Ja̱a̱ŋ rɛyni. Kɔn i̱ diaal yanɛ kɛ man kä wal. Canɛ kɛ man kä wal kä däp lɔc Kuɔth. Kuoth bɛ go̱r kɔn gua̱a̱th. Ciɛ kɔn go̱r gua̱a̱th cuɔ na bɛ lɛl kɛ tuk gärä cu nuɔɔri bɛ däk piny. Cu nuɔɔri bɛ gaak. Cu kɛn tieny dänä cu bɛ gaak kärɔ. Ji̱ tuɔɔk rɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛn ji̱ tuɔɔk lok. Cuɔ wä nɛnɛ tuut ɛmɔ, tuut rɛ̈ɛ̈ŋ mi wa wä dɔp wä jɔ̱ɔ̱c banɛ nyieny ji̱kɛ. Ɛ läŋ kɛnɛ riɛɛr kɛ ji̱ diɛɛt. Cu tur cu wä bɛ rɛy ni mɔk. Cu mɔk ben ni dɔɔr. Cu tur kulɛ bä rɛy. Cu tur lok wi̱cɛ luɔc ni yiër. Cu jiɛth. Cu tur rɛ̈ɛ̈ŋ jiɛɛn. Cu cuɔ̱ŋ ni ko̱o̱c. Jɛn cu wä wä kɔɔr cu wä wä gɔaa gaan maar. Kä min dee ni rɔ na. Cɛ gɔaa nɛy ti kua tutdiɛn guɔ̱ɔ̱r. Canɛ rɔ̱dan bä lɛ na kɛn kä ley kɛn ya rɛy ciɛ mani. Mani täämɛ yuɔr ko̱n ɣän gat i̱ dee kɔn ɛ lär kɛ thiathɛ. Kɛ gat dee nɔy te ya puɔ̱rɛ kɛn cɔalɛ kɛ jak gɛy da̱ŋ ŋuan tätdɛ. Tääkɛ cua raar da̱ŋ rɛw kɛn cua jiɛc da̱ŋ rɛw. Täämɛ kɛn kɔn inɛ tin cɔal i̱ jak gɛy. Ca dhɔr la dhɔriɛn. A cual jɛ Jagɛy. Dhɔr ci Bul jiɛɛn thi̱n. Dhɔr ci Bul jiɛɛn thi̱n. Ɛn dhɔr nan. Dhɔr ci nɛy ni cɔal ɛ Lɔw ci jiɛɛn thi̱n. Ci ji̱ diɛɛt cikɛ duɔth. Ci läŋ cikɛ duɔth. Ci kɛn da̱a̱ yan ni tɔ̱ cikɛ duɔth kɛ nɛy ti cɔal ɛ Riɛɛr. Ci nɛy ti diaal ɛ Lɔw jiɛc kɛ thi̱n kɛn thiäŋ jiɛc kɛ thi̱n jɛn Jagɛy. Nɛ ɛn dääkädiɛn ɛnan la kuri cuat jiök. Bä mɔ ni dääkdiɛn ɛmɛ kɛ reel mëëdan. Dääkdiɛn ɛ jɛn in cɔal ɛ Jajiök. Gua̱a̱n te ji̱ käc cieŋ thi̱n te di dhɔl a mëëdan. Gua̱a̱n tekɛ lëëk thi̱n te di dhɔriɛn kɛ lëëk. Kɛn ji̱ käny puɔ̱nykiɛn tekɛ rɛy kɛ Jagɛy. Kɛ Jagɛy mëëdan. Jiɛc kɛ kɛɛl kɛ Bul juɔckɛ kɛ Jɔɔrɔɔl kɛ Tuk Gärä. Juɔckɛ kɛ wur wial i̱ Jɔɔrɔɔl mëëdan kɛ Tuk Gärä. Ɛ ɣöö ba na gar. Ka lɛ lar jɛ. Kä ram mi la ko̱t i̱ jɔw guɔ̱ɔ̱r bɛ ben bɛ yɛ bä thiec tɛ mi derɛ lɛr ŋäk. Bia gaak cäŋ yia kueth wänä. Tɔ̱tɔ̱ denɛ kɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ denɛ kɛ tiet. Ɛ jɛn nɛ ram ɛ dan ɛ juɔc kɛ. Cukɛ wä pua̱r kä pa̱a̱r wun. Cu Bul pua̱r in dhɔr in tekɛ thi̱n. Cu Bul pua̱r in dhɔr in tekɛ thi̱n. Cu wä pua̱r kä pa̱a̱r wun. Cu wur mi yɔal i̱ Thaliɛl Mac kɛnɛ Lar Jɔɔk duɔ̱c cu wä gaak in thɔŋɔ. Kɛ Thaliɛl Mac pen ɛ ɣɔk lo̱c ji̱ käny luɔ̱ny. Bi ɣɔk man i̱ wäär ca ɣɔk luny. Cɛ gat rɔy wi̱cɛ yi̱ cu wä ni tɛth. Cu yɛ kulɛ wä tueth. Cu wä tueth ɛ wä bi dääni kɔ la dääni ciek kɛn cɔwdɛ kɛ gaatkɛ. Inɔ. Tɛ jɛn wä wëë kɛn ji̱ käny nɛ Lat Jɔɔk. Cu nɛ Thaliɛl. Ciɛ tueth ni mɔk cu mɔk ben cu Thaliɛl bi yath ni wi̱c cu ruan wee gat kɛ mɔk liɛl ŋi̱i̱c. Cɛ wee ram mi mɔ raandä jɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɣɔkɛ. Ram mi mɔ raandä jɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ ɣɔkɛ. Canɛ jiɛn lo̱o̱. Ji̱ käny canɛ jiɛn. Ciɛ yo̱ la jiɛn niɛn. Jɛ yɛ kɛ ruɔ̱n ni la 1742. Ci Lɔw ku thuny jiɛth ni 1740. Cu cop ni 1746. Cu Gawär jiɛth buɔk kä pɛl. Cu jiɛth. Cu wä jiɛth kä Pawar Jaak. Cu wä kui̱. Gua̱a̱th ëë tekɛ thi̱n mëë wa thoc wä dhiac thi̱n kɛn rut. Ɛ jɛn gua̱a̱th wa wä ca dhiec wani. Kɛn yiël tɔ wa ca dhiec kɛn mëëdan. Ma kɔn den i̱ ciaŋ ɛ te kɔn den ɛ ŋa̱c cu cop ni 1746 cu thiäŋ jiɛth. Thiäŋ thilɛ ram mi ci gaak kɛ mɛ bäkɛ. Thilɛ mɛ lokɛ. Kä mäni ɛn ëëdan ɛ gak na ko̱tun mɛ ya rɔ ma thi̱n ɛn ëëdan mɛ ca ji̱ tuɔl lok mɛ ya ɣɔr kɛn. Kalath dee dhɔran derɛ jiääk. Ni kuay kɔn cikɛ dee man mani cäŋ kɛ. Ay nɔmɔ. Ɛ mä gɔaa mä dee la̱r yɛ yɛn gaat nath. Min dɔ̱diɛn ɛn lak ti bä bä jiɛth kɛ 1750. Cu nɛ Thaliɛl Mac kulɛ ben kä pa̱a̱r wun yuɔl ëë bɛ lim mä kamɛ kɔ gua̱a̱th. A jɛn cikɛ kulɛ bä dɔp thi̱n naath ëë ca ka̱m gua̱a̱th. Ni kɛ lëë kɛ mɛ ca lɛ bä ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ rɛk. Ca lɛ bä nyɔk mac mac jɛ kɛ ji̱ käny kä kɔŋ ɛ ka̱m ɛn dhɔr ɛnan kɛɛliw. Mëë ca lak juɔc ɛ kɛn cuɔ kulɛ bä thöp ɛ kɛn cuɔ bɛ ka̱m ji̱ käny. Mëë cɛ la gua̱a̱th mi te mi cɛ kɛ thi̱n. Ca ji̱ käny lɛ bä ca lo̱w thi̱n ɛ täätdi ca ji̱ ɣä dhɔra. Dhɔr ɛnan ɛ dhɔrun yɛ lëë cia kɔ juɔc thi̱n mëëdan. Kä mëë cia bɛ ka̱m ji̱ käny ŋu kuɛ duɔth rɛl naŋ. Ŋu kuɛ duɔth rɛl naŋ buɔ̱t ɛ rup kɔn ni dhɔr amɔ kä cia thöp. Na mi ca kä ka̱m dhɔr ɛ ɣöö ka̱n ɛ wi̱i̱ ɛn mɔ ma bia ka̱m kɛ. Banɛ ciaŋ naath ɛ wuni banɛ ɛ ka̱n. Ka̱n ni jɛ. Min tɔ̱diɛn ni dee ruac thi̱n. Ay dee ri nyɔk kɛ rep kɛ wukit dee dan ni. Go̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ ŋa̱c ni ŋɔaa. Kä na cɔal kɛ naath i̱ Turuk kɛ kuɛɛl i̱ tuɔɔk i̱di. Tuɔɔk kɛ Turuk mi cɔal i̱ Turki. Turki mɛ bɛ kä mi thil mɛ juɔc ɛ Maluk raar. Kɛ 1805 ciɛ Maluk juɔc. Ciɛ mi thil käp. Ciɛ bä ben Thudan. Kɛ 1821. A Doctor Da Pacer kɛnɛ Themeyel Pacer kɛnɛ te bä te kuɛl bi liŋ a ɣöö nɛnɛ cuɔ bä tɔ̱a̱ŋ mac kɛ ɣöö go̱rkɛ ni thɔruɔ. Mëë ba bä go̱r kɛ ɣöö jɛn dee yi thiec duel gɔ̱rä. Kä jɛn nɛnɛ dan ɛ wɛɛ Mamet Ali Pacer go̱r ni ŋu kä Thudan. A deri ɛ lar ɣöö go̱o̱ri ni tuɔ̱ŋ gɔ̱ri kɛnɛ daamni kä mi yɔal i̱ Jabɛl Guli. Tuɔ̱ŋ gɔ̱ri kɛnɛ daamni kɛ nɛy ti ca dee wä jakä deydɛ. Dee kulɛ wi̱c nyieny kɛ naath. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö kɛn nɛ kɔn bumkɛ. Ɛ jɛn ëë ci naath rɔ gaŋ kä Turkey. Kumä ni bɛ ya Khartoum jiath piny. Ka̱n rɔ mɛ li̱m kɛ kɛ. Mɛ ya jiath piny ɛ wali mi cɔal i̱ Uthman Bey. A jɛn tuk wali kä kɔn kä Thudan. Cɔal i̱ Uthman Bey. Ba bi guɔ̱ɔ̱r jɛ a gat rɛydan i̱ yal ɛ gat rɛy mɛ ku Khartoum lɛ bi täth kɛ tok. Cuɔ kulɛ guɔ̱ɔ̱r a Abbas Bashir. Cuɔ kulɛ bi guɔ̱ɔ̱r Said Bashir. Cuɔ kulɛ bi nyɔk guɔ̱ɔ̱r ɛ thom yil ɛ ta̱nɛ. Cuɔ thom yil ɛ ta̱nɛ cuɔ bi nyɔk guɔ̱ɔ̱r ɛ Gordon Bashir. Kä nɛy tɔ̱ kɛ nɛy te kuɔm kä Turkey. Mëë te Gordon kuɔ̱rä. Cu Ciɛ Mahdi cu ka̱c raar. Ci Ta̱ŋ Kuany jiɛɛn ɛ Bul inɔ. Kä nɛ la liɛŋɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wut cɔal ɛ Bulɔ. Ɛ kɛ nɛ Ta̱ŋ Kuany. Kɛ nɛ Ta̱ŋ Kuany. Ni Abdurman Mahdi mɛ Kuoth a di̱t lɛ dieth ɛ wut Buli. Kiɛ thil ram mi yam ɛ liɛŋ thi̱n. Muɔ̱n cia ku liŋ ɔ. Gɔaa ɛ ɣöö nɛnɛ kän ti̱ti̱ ma banɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Mahdi cuɛ ka̱c raar kɛ 1881. Kɛ 1881 cuɛ ka̱c raar kɛ Tahrir. 1882 cuɛ bä pɛy ni ni lak. Cuɛ lak pɛy. A cuɔ ruɔth mɛ yɛn cuɔ naŋ a wut mi yɔl i̱ Kubil Gua̱a̱ŋ. Cuɔ wä nä cuɔ gua̱a̱th ɛ cɔl täämɛ yɛn tiɛn ni kui̱ tɛt. Cuɛ rɔ riet Kordofan. Kɛ 1883. Kä cuɛ wä ben jɔw kä Kordofan. Cuɛ wä luny cuɛ Ji̱ Dhiaaba bä puɔm la gua̱a̱th kuɔthdɛ. Cuɛ puɔm ni Ji̱ Dhiaaba la gua̱a̱th kuɔthdɛ. Cu cop ni 1884 yɛ Khartoum go̱l. Mëë cɛ Khartoum go̱l. Cuɛ Gordon käp kɛ cäŋ 26 kä ca̱r wa̱a̱t. Cuɛ nä. Cuɛ bɛɛr gua̱th. Cuɛ naŋ ni dhɔriɛn Ciɛ Mahdi kä Omdurman. Cuɔ wä cuŋ ni thi̱n. Cu wä cop ni them yiɛɛr, cu wä cop ni ruɔ̱n ni kɛ jɛn ni them yiɛɛr. Kɛ pay 6, cäŋ 26 kɛ pay 6, cu Mahdi li̱w. Ɔ gua̱a̱th i̱ wäl wut mi yɔl i̱ Khalifa Abdullahi Tashi. Jɛn i̱ nyieny kɛ na. Mɛ wä nyieny kä mäni Buny, mɛ wä Buny wä juɔc wä nään ni mɛ lip Buny ni mɛ yɔl i̱ Yuana. A kɛn nɛ Ta̱ŋ Kuany. Buɔ̱mdun yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö mi la̱rɛ kä nɛy rɛw ma buɔ̱m nath. Cäŋ rɔ̱ la nɛy ti naath. Ɛn täämɛ mëë cu mäni mëë ci kɔn täämɛ ni dhiöm ci ben. Kumɛ Burti. Burti ni kɛn nɛy ti yɔal i̱ Yemanin. Cukɛ wä ben kɛ nɛy ti yɔal i̱ Mithiɛri kɛ Amerikin kɛ nɛy ti yɔal i̱ Girik. Kumɛ diɛn yɔ kɔn yɔ cɔl i̱ kɔn täämɛ ni dhiöm kɛ Bermɛn. A kɛn nɛy ti kɔn ti bä kä Thudan. Mëë cikɛ cop mëë ca thaar luäŋ kɛ jɔy. Ca joc kä Bu Ahmed. Ca bi joc kä dhɔn yalɛ diɛlɛ. Cu ji̱ kɛ käny ni kui̱. Cu kɛ bä käny kui̱ mëë ca kɛ joc kä Adbɛr. Cuɔ bi nyɔk guur kä Omdurman wä bi nyieny kɛ kun di̱i̱t. Kalas ciɛ nɛ Mahdi codä. Khalifa Abdullah ciɛ riŋ ni Cɛrgɛ. Ciɛ riŋ ni Gereb. A jɛn nɔ kä kɔn ma tɔ diaal lɔ denɛ kɛ tiet. Mëë cɛ riŋ a thɔŋ a yuɔ bɛɛr bɛ gua̱th. Kɛ ɣöö naŋ kɛ ɣöö luɔc na gathir jumur ni guäthdɛ. Cukɛ nyuur kɛn Liŋli̱thni. Kä kɔn kuɔ̱ran ba kuany thok duëëli. Ca wee ba ka̱m ji̱ Burti. Wä kat ci nɛy ti kuany cuɔ kuany ni li̱wɛ. Kä cuɔ kuany ni walɛ. Cikɛ thiec kä raan amni banɛ jak ni raan nikä ca wee mɔni ji̱n Burti. Cuɔ ri nɔl weŋ gan cuɔ kuany. Cuɔ la raan amni. Cukɛ kumɛdiɛn cɛ kä lo̱k. Mäni mɛ dan ɛ ca kä juɔc kä ji̱ Thudan ɛ ca kä kap ba tɔ pɛl. Ku mäni mɛ ya bɛ kä mäni mɛ gɔŋ wundɛ. Wɛnɔ gɔŋ bä cɛ nyan wani mi bä lɛl bä ca kap ni kä. Ci mɔ ri nɔl wiŋ gan wiŋ gan. A jɛn ɛ bä ji̱ duel kɔth kɛ tëëdɛ. Kä kat ci niri ji̱ kɛ likä tɔc wä rɔ lär kä kɛmɛ kä Omdurman. Mi can wä Omdurman tɔ̱ di dee bi nyuɔth ji̱. Ca lät ni duel Kuɔth kɛn ji̱ Kɛ̈thlik. Mëë ci ji̱ pastor ben yuɔr rɔ mathin.